Y después de hacer amor, ¿cómo queda? En la cama. Y encima se levanta de noche y chao, ahí todo. Sí, en serio. Y arrancan y se largan sin parar. Tenés que pagar el seguro, se te lo cortan. No podés dormir con un tipo así. Yo lo rompo así, ¿no? No me mandas a perder. Pero están bandeados. En cambio que la mujer es más suavecita para todo. Ella te lo hace así, cuando empiezan con esos problemas, sopla. No podéis dormir abrazado porque se escupe uno. Hay otras mujeres que hacen... Eso es... Por ahí la encontré en silencio así. Vos la mirás cuando llega del labor y decís, esta está muerta. Es un milagro. La entramos a ver así, hace. ¿Qué así estúpido? Lo estoy salvando, mamita. Y hay otros que tienen dos clases de ronquidos. Roncan y soplan. Y vos decime si no hay alguno aquí. Hace por ejemplo así. Yo no sé por qué. Puedes tener una locomotora en la casa. Pero uno se va divirtiendo de todo eso, ¿viste? Que uno puede contar. Y la primera vez que lo ve, ¿qué hace la mujer con el marido? Lo filma, pecracando. Mira cómo hacías anoche. Qué bárbaro. Un fuerte aplauso para los amigos, para todos los que están. Gracias por traerme. No, muchas gracias. Vamos a cantar el último folclore.